คุณผู้ชมครับสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมานาน 11 เดือนได้เห็นความเป็นพันธมิตรระหว่างสหรัฐกับชาติตะวันตกที่จับมือกันเหนียวแน่นมากขึ้นขณะที่รัสเซียก็กระชับความสัมพันธ์กับจีนแม้สงครามครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียแต่กำลังได้เห็นสหรัฐและอังกฤษย้ำความสำคัญของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพื่อขจัดอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนะครับคุณณัฐฐา โกมลวาทินคุยกับเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยถึงแนวทางการต่างประเทศของอังกฤษในช่วงเวลานี้ครับการสู้รบในยูเครนจากการบุกของรัสเซียเป็นวาระหลักของการประชุมในระดับนานาชาติติดต่อกัน 11 เดือนเต็มแล้วสหรัฐกระชับพันธมิตรกับสหภาพยุโรปนาโตและโลกตะวันตกมากขึ้นเพื่อสนับสนุนยูเครนหนึ่งในพันธมิตรสำคัญคือเพื่อนอีกฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกการพบกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและอังกฤษเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาสองฝ่ายย้ำถึงจุดยืนร่วมกันเรื่องรัสเซียและยูเครน Both President Biden and Prime Minister Sunak have committed to standing with Ukraine for as long as it takes, and our teams are in lockstep as we coordinate our efforts, both with one another and also with our many allies and partners. And as Secretary Blinken said, the main subject of our talks today was Ukraine's current struggle against aggression in our time. From the onset of this crisis, Britain and America have worked hand in glove to help our Ukrainian friends defend their homeland against Putin's aggression. Ukraine's heroic armed forces have liberated thousands of square miles, and I have no doubt they can win in their battle for freedom. As you will have seen, Britain has decided to accelerate our support, including the supply to Ukraine of main battle tanks, heavy artillery, and other military systems. อังกฤษย้ำชัดเรื่องการสนับสนุนยูเครนในทุกรูปแบบและตราบเท่าที่ยูเครนต้องการในการคุยกับเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยดิฉันขอให้ท่านทูตมาร์ค กูดดิ้งอธิบายหลักการด้านการต่างประเทศของอังกฤษต่อสถานการณ์ในยูเครน For many decades, the UK government has stood up very strongly for freedom, for democracy, and for international law. So, in one sense, it should be a surprise to no one that when Russia invades its neighbour, Ukraine, and violates the UN Charter and violates international law, the UK is going to stand up and object to this in the strongest terms. So the Ukraine war now is clearly a top priority for the British government's foreign policy. And we must make sure that Russia withdraws. And the UK is putting a lot of pressure on Russia, including through sanctions. We've sanctioned over 1,000 individuals and frozen over £18 billion worth of Russian assets. But we're also providing as much support as possible to Ukraine's efforts in pushing Russia back. So, for instance, we've provided over £2 billion worth of military assistance. We've provided over £1.5 billion worth of humanitarian and economic assistance. And we're working together internationally with our partners to make the case for protection of sovereignty, territorial integrity, and to preserve Ukraine's right to be a nation state. Overall, how does it change the path of foreign policy of the UK? I don't think it's shifted our essential values that we will always stand up for, but I think it has served as a reminder that even in 2022, last year, Russia can invade a sovereign country. This is something that hasn't happened for many, many years, and it's something that we must stand up for. But I do think the point I just made about countries around the world needing to stand up for the international order is key. And what we saw in the 21st century is that after two devastating world wars, the international community joined together and created international institutions like the United Nations, like the World Trade Organization. And on the back of those institutions, we've had an era of global stability and peace, largely. We've had the most incredible process of development, lifting people out of poverty. We've had, for instance, 50 years ago, half the world was living in poverty. And today that figure is 10%. So there's been huge progress in development, huge progress in science, in healthcare, and this has been on the back of the international order, the international institutions that we have created. And the decision and choice facing the world today is whether we uphold those institutions
and international law, or let countries destroy it through force or try to change it forcefully. And I think, and the UK is very clear, that countries around the world have a common interest in standing up for these institutions. ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดผ่านสงครามรัสเซียยูเครนได้เห็นการขยับของโลกตะวันตกมายังอินโดแปซิฟิกมากขึ้นนายกรัฐมนตรีอังกฤษริชีซูนักลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมกับฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาข้อตกลงนี้เป็นการส่งสัญญาณล่าสุดถึงความสนใจของอังกฤษต่อภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและสะท้อนแนวโน้มใหม่ของนโยบายการต่างประเทศอังกฤษที่เอียงมาทางอินโดแปซิฟิกมากขึ้นและชัดขึ้นมากกว่าเดิมนับตั้งแต่ออกจากความเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเมื่อปี 2020 ท่าทีเช่นนี้ของอังกฤษอาจจะเท่ากับการสกัดกั้นอิทธิพลของจีนในระดับภูมิภาค But of course, the UK is also right now paying so much attention to Indo-Pacific strategy. So how do you put your position under this global circumstance and Indo-Pacific strategy that you have to also push forward? Yeah, I think the background to our Indo-Pacific strategy is that we recognise that the Indo-Pacific region is central to driving economic growth in the years ahead, but also in preserving regional and global security. And to give you a statistic, by 2050, the Indo-Pacific region is expected to drive about half of global growth, maybe more. So we need to broaden and deepen our economic ties in this region. But with 60% of global trade routes going through the Indo-Pacific region, you can't separate security from economic interests. So you need stability, you need safety, you need to protect international law in this region in order for trade flows to continue. As the Indo-Pacific region gets more prosperous and develops, which is a very good thing, they will have more weight in terms of global politics, more influence in terms of the international order. So we want to work with countries as this happens because we see ourselves as having common interests. And our new Prime Minister, Rishi Sunak, has also given a number of speeches, including one before Christmas, where he was setting out his commitment to defending Ukraine until Russia withdraws, his commitment to the Indo-Pacific region, but also he talked a lot about China as being a systemic competitor to the UK and other countries in terms of some of its international activity. So we have to take a pragmatic approach to our relationship with China and indeed relationships everywhere, working together where we can on shared priorities like the low carbon transition, but also making sure we're resilient and managing risks. อังกฤษมีความสัมพันธ์ที่ดีมายาวนานกับประเทศไทยผ่านหลากหลายมิติทั้งความสัมพันธ์ของราชวงศ์ของทั้งสองประเทศการทำการค้าและในระดับประชาชนผ่านการท่องเที่ยวและการศึกษาเอกอัครราชทูตกูดดิ้งเห็นว่าการยกระดับความสัมพันธ์ทำได้มากขึ้นผ่านความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและเทคโนโลยี How have you stepped up closer cooperation between Thailand and the UK? Well, as I say, as part of our Indo-Pacific strengthening of our relationships, we're very keen to build our relationship with Thailand. And I would say that we're working from a very strong base. Thailand and the UK have had a very close relationship for many years. Of course, we have the relationship between our royal families, but also many other family links, lots of visitors in both directions every year. But in the last couple of years, we've made real progress. And I would say broadly, there are three categories. So first of all, on the economic relationship, last year we set up a new ministerial joint economic and trade committee, and we have a number of new areas of collaboration within that. So for instance, we're working much more on digital relationships, so digital technology, digital trade. Second, we need to work more on security issues, and that means both bilaterally working together on things like counter-terrorism, on defence, on cybersecurity, but also working together in the region and globally. So, for instance, in the situation in Myanmar, the UK is strongly supporting ASEAN's efforts to pursue its 5-point consensus. And the third and last area for collaboration is people-to-people. Where I'd like to see many more contacts between our ministers, between our parliaments, between our universities,
more tourism. We've got large numbers of British nationals arriving in Thailand already. I think it was 90,000 last month. We welcome more Thai visitors to the UK and of course education. เมื่อมาตรการคุมเข้มโควิด -19 ผ่อนคลายลงมากเป็นโอกาสของการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศและการส่งเสริมการทำการค้าและกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นปีนี้อังกฤษจะมีงานใหญ่คือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3ซึ่งเป็นการจัดพระราชพิธีครั้งแรกในรอบเกือบ70ปีในวันที่6 พฤษภาคมและคาดว่าผู้คนทั่วโลกจะให้ความสนใจอย่างมาก